Unang Pedro, Kapitulo 3, bersikulo 21. Naiyakan. Siring han aton Ginoo. Nga amo ini an usa nga tigaman han pagbautismo nga nagtatalwas ha iyo yana. Diri ini paghugas hin lawasnon nga buring, kundi an saad nga ginhimo han Dios tikang hin maupay nga konsensya, nagtalwas ha iyo an bautismo pinaagi han pagkabanhaw ni Jesu-Cristo. Amen. So, amo iton an aton yana kakarawaton, an iyo yana kakarawaton. Tungod kay kaluwasan man gud ini aton ginhihinyap. So, sa pag-alagad, amo ini an unang mga pitad nga, ay, ikatulo nga pitad. Una, pagtuo, paghinulsol, then an pagbautismo. Kumbaga, amo ini nga pinakaimportante nga bahin sa aton pagtikang sa pagpangalagad kay ano, makakarawat naton an aton kapasayloan han sala. Kay an bautismo, pagpasaylo man han, sumala han iyo nabati han wali. An bautismo, pagpasaylo man han sala. Amo si Apostol Pablo sa Buhat 2:38 nga magbasol kamo, tuod kamo nga maghinulsol, magpabautismo kamo han ngaran han aton Ginoong Jesus. Siring dida. Niyan nagbaton hi Pedro ha ira, "Pagbasoli ngan bayai an iyo mga sala, ngan magpabautismo an tagsa-tagsa ha iyo ha ngaran ni Jesu-Cristo, basi pasayloon an iyo mga sala, ngan kakarawaton niyo an Espiritu Santo nga hatag han Dios." So, diri ta makakarawat han Espiritu Santo tungod kay an Espiritu Santo baraan man ito, kun diri kita mapasaylo. So, amo ini yana nga ginhimo naton nga sa diyang mabautismohan kamo, mapasaylo an iyo sala, mag-uukoy an Ginoo han aton kasingkasing. Amo iton mahiusa kita nga bisan pareha akon, bisan grabe an akon bisyo han una nga panahon, nababag-o tungod kay an Dios mag-uukoy naman ha aton. Amen. Amo iton an dako nga buhat han Ginoo han aton kinabuhi. Nga amo ini yana, nga ini nga higayon, kakarawaton niyo. Sumala sa Efeso Kapitulo 5, bersikulo 26, nga pinaagi hini huhugasan kita, ha, han tubig nga may-ada pulong. Ini an pulong, tapos yana an pagkarawat han bautismo nga amo an magluluwas ha aton. Kay ano, diri ini paglubod han buring, kun diri paglimpyo ini han aton konsensya. Kay an aton konsensya amo man nagsusumat ha aton nga nakasala kita. Ang sibasa na. Ha aton pakig-usa kan Cristo Jesus, ginbanhaw kita upod ha iya. Oh, 5, Efeso 5:26. Siring, ginbuhat ini niya para hin paghalad han singbahan ngadto sa Dios, pinaagi han iya pulong. Katapos paglinisi niya, pinaagi hin paghugas niya hin tubig. Amen. So, an ito para andam kita nga isumiter han Ginoo, sugad kita nga iglesia o simbahan, mahimo kita nga universal church, kausa kita han mga kabugtoan sa damo nga mga pinili han Ginoo para kita isumiter han aton, iandam kita para han aton kaluwasan nga ginhugasan kita, mga hinugasan, pinaagi han tubig ngan han pulong. So, amo niya na nga iyo kakarawaton an bautismo, nga bautismo kamo ni Pastor Tata, tungod kay amo mga lagi ni nga siring pa man sa Hebreohanon Kapitulo 10, bersikulo 17, nga siring ngada, nga an saad han aton Ginoo. Kun mahimo ta na ini, nasiring hiya. Ngan nasiring hiya, "Diri na gud ako manunumdom han ira mga sala, ngan magraot nga mga binuhatan." So, sa diya nga mahuwas kamo ha tubig, an tanan nga aton nahimo han una nga panahon, diri na gud dudumdumon han aton Ginoo. Amen? So, pag